So we are finally here. Usually I am quite late compared to everyone else. I watch this on a Wednesday, but today I'm going to watch it on the day of its release on a Friday. The preview for this episode felt quite ambiguous, so it I'm going to guess that the only thing I took away from it was that Y and Korn seem to have become really good friends. So my idea about Pat and Pran's relationship is either they broke up but got back together during the time jump, or they never truly broke up but made it seem like they did, so that people would get off of their backs and allow them breathing space. We'll see if I'm even 1% correct on that. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Okay, so it's quite a big time jump, 4 years. So they're in their early 20s now. Okay, so this is advanced. So maybe they're going for their master. He's going for his masters. Don't you like how it's been 4 years and he has not aged one day? But weirdly enough, and I think it's just the character of Brad, I feel like he's older, whereas Hat doesn't feel like he aged at all. Oh, is that football? Or is that rugby? That's rugby playing in the background. Also, there's a nice green screen wherever he's supposed to be. Oh, I thought he was gonna call someone. I don't know, I feel like we're being lulled into a full sense of separation here. Where is it that he's supposed to be? ขอบคุณที่เรียกใช้บริการนะครับคุณลูกค้า โอ้ไม่เป็นไรหรอกครับยังไงก็ฝากใส่ซองให้กูสัก Oh, look at them with their heads gel back to making them look older. มีแต่ซองผ้าป่าเอาปะ So did he take up the family business? สถาปนิกน่ะเนี่ยโอ้สายบุญเดินมาเรียบร้อย So religious and well man religious? สวัสดีครับ So they've apparently this is them all very much grown เนี่ย up. นะวัดวาไม่เคยเข้าขวดเหล้าไม่เคยวาง แต่กูอะส่งงานตรงเวลาตลอดนะครับเพื่อน Okay. เนี่ยแบบสาราโซลาร์เซลล์อะไฟนอลแล้วนะเว้ย This is how they're supposed to have grown up so quickly. ทำมาหาแดดได้ถึงวันนี้เลยนะเว้ย แน่นอนอยู่ เฮ้ยแน่นอนดิอู้ระดับนี้So they are really good friends. เขาจะรู้ไหมวะเมื่อก่อนมันตีกันแทบตายดูดิตอนเนี้ยนั่งทำงานด้วยกัน Well, yeah, as colleagues พู you ดอย่างเงี้ย have to be mature. คิดถึงความหลังชิบหายเลยว่ะไปวันเนี้ยเราไปตีเจสี่กะหรี่รวมน้ำลึกกันหน่อยเว้ย เอาดิวะป่ะไอ้เหี้ย ไป เอ้ยสายบุญของเรา Religious man. กูก็วิ่งงานส่วนป้ากูก็ดูอยู่หน้าร้านอ่ะ Oh, okay. กู So you did ทำงานด้วยกัน offsite. ไม่รอดว่ะ Yeah. ตีกันตาย I mean, that makes sense. They kind of had that relationship. They love each other, but it was แล้วน้องพาของกูอะ clash. เป็นไงบ้างวะ น้องพาของมึง Is she still with Ing? ของกู ของมึงเลยเหรอ ของกู น้องพานะ ของกูเนี่ย ป้ากูอะอยากให้กลับมาช่วยทำแต่ว่าเหมือนแม่งอินดี้อะไรไม่รู้ไปทำหนังเว้ย Oh. She's making a movie. เฮ้ย Behind the scenes or ไป in เหมือน front? กันเนาะแต่ตามน้องมึงก็เรียนจบแล้วเนี่ย But it's 4 years later, yes. กูไม่ได้กลับมาหาอะไรเลยมันเป็นไงบ้างวะช่วงนี้ โอ้โหไปแล้วพวกมึงจะช็อกพอพวกเราจบนะเว้ยแม่งรีโนเวทใหญ่เหมือนฉลองที่เราออกอะแล้วไอ้สาระ Wait, does he work at the university? ทำนะเว้ยมึงตอนเนี้ยแม่งรีบูทใหม่ 4.0 เป็นเวอร์ชัน4.0ขนาดแค่มีบ่อบาดาลอยู่ข้างๆอะมึง เสียดาย They make it seem ถ่า like ยรูปเก็บไว้เลย 10, 20 years has passed with the way they speak. จริง ดีว่ะ It's 4 years later, so they wouldn't have graduated that long ago. เมื่อก่อนมันตีกันตายชิบหายเลย And now you're best of friends. รู้สึกแก่วะ It's weird not seeing the same things we see like on the door handle with the smiley faces, the emoticons.
Is he gonna send that to Brown? I forget how tall he is. He's more or less the same height as the door. ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่อิง เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ไปใส่กล่องอันนี้ก็ได้ค่ะ Oh wow, it looks so different, the walls and everything. So they are still together. I'm glad that Ink and Pa are still together. เอ้ากำลังเสริมมาเพิ่มแล้ว เยี่ยม ยกไปไว้ที่รถเลยค่ะ มาถึงก็ใช้เลยนะ แน่นอน เวรกรรมตามทันไง ใช้เยอะอะตอนเด็กๆอะ เอาไปเท่าที่ไหวก็พอนะพัดเดี๋ยวที่เหลืออะเอาไว้รถเราเอง Yeah, yeah. I think that can fit in the car. That's pretty small. Is that... บัตรไอ Reunions. โฮมฝากมาให้อ่ะแล้วตกลงจะไปปะงานเลี้ยงรุ่นอ่ะ คนหัวหน้าห้อง อันนี้ไม่รู้เลยอะอยู่ที่ว่าว่างเปล่า I'm sure he'll make it. แล้วอิงอะ หึ ไปปะ ไปดิ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจะเสร็จงานทันหรือเปล่า เดี๋ยวไงตามไป คิดถึงเนาะ Notice how everyone, they're all working and they're so busy now. It just shows you though that how time continues on. ดูแม่งดิ อย่างรอ เมื่อก่อนนะ มาเรียนน้ำเนื้อไม่เคยอาบ Yeah, he really, yeah, there was issues about that, but him not ใคร showering. มันสกปรกขนาดนั้นวะ เอาก็มึงไง เอาคลิปมาไหว้ปากกูเนี่ย กูมึงนั่นแหละ แล้วมึงทำงานอะไรวะ ตอนเนี้ย กูทำกับที่บ้านอะกูทำต่อจากป้ากูก่อสร้าง He did say that. จะได้ไม่ต้องลำบากหางานด้วย จริงๆ มันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีแหละมึง อืม Yeah, there must be. It's still family-run business. รถเก่ามึงมา Mm-hmm. Let's see what happens. That was interesting because they are so different to how they would usually interact. โอ้ช้านะมึงอ่ะ เป็นไงมึงสบายดีปะสบายดี มากันนานยังเนี่ยนานแล้วมึงโคตรช้าเลยรู้ปะ Mm-hmm. Keep staring at one another. Okay. Okay, this is their actual school days, not even their university days. And these are the pictures we saw all on the balloons, more or less. These two being angry with one another. Okay, so we're getting this type of memory. We're going right back to their school days. Oh, is he trying to make fun of him? Right. It's how different they've made their characters react to things. This is going to cause an argument between the two of them. Middle finger, why not? Always looking out for one another, in one way or another.
some proper interaction now. เฮ้ย พวกมึง ไปเร็ว ถึงคิวแล้ว Go away. ไป ไอ้ปานมึงไม่นะ กิจกรรมต่อไปจะมีการเล่นดนตรี เฮ้ย ไอ้พัดมาดูตามไป I don't know what they're cheering about. I wasn't paying attention to anything there, what he was doing. โอ้โห ตั้งใหม่ซะสูงเลย เอาขอเสียงตบมือหน่อย Oh, the band's back together. Well, we know they can play the instruments that they're doing here, but, you know, logistically, for sound reasons, you know, they can't. That's why it has to be a studio recording. His voice is really nice. I can see this close and looking at one another. Just enjoying the song, really. ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวจะถ่ายรูปกัน มารวมตัวกันเร็ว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  Wait, I want to see where Pat and Fran มองกล้อง are. ที่พี่โยมองกล้องที่พี่โยนะ See, they're trying to create this sense of separation between them, and a sad separation, but we'll see. 30 แอคไปเลยพี่โยจัดหนักๆเฮ้ยพวกมึงไม่สนุกเลยอ่ะ ขอบิ้วๆหน่อยดิแบบดีดๆอ่ะ All I see is his head going up and down. He's a lively one. เดี๋ยวพี่โยผมขอโพลารอยด์ด้วยโพลารอยด์ด้วยเดี๋ยวผม You want Polaroid? Okay, then. Oh, they are finally together. จัดไปไอ้หลับตาโคตรสวยนะบอกก่อน He's leaning into him. Pat is leaning into Pran. He's too much of a flash. ไปอีก See, what did I mean about that one person? Well, two people, this case. นางเกาะมาแล้วหนึ่ง อ้าว หรือมึงไม่ไป ไปดิครับ Every time we're supposed to get a chance to see them together, ไป someone พาร์ทแล้ว creates a scenario where they have to be pulled apart. But again, people around them probably think they're not together or there's nothing going on, so they can't really communicate as much as they want. I still think there might be a ploy by both of them. ถึงบ้านแล้ว ก็สนุกดีนะ แต่เอาจริง แม่งมีเพื่อนหลายคนเลยว่ะที่กูไม่ได้เจอตอนกูเรียนจบไปอ่ะ กูทักผิดตั้งหลายคน มีอย่างหนึ่งที่กูรู้สึกขาดมากเลย Oh right, so this wasn't a reunion from their high school. From the uni, there was their high school reunion. ใครมาวะเนี่ย Pran. Look who's on the phone too. มาส่งข้าวครับ ไหนว่าค้างบ้านเนี่ย See, it was a plan. It was เจอเพื่อน just the front. แค่นี้นะ That was sweet that they communicated via the phone like that. There we go. See, now we get to see the old Pat and Fran that we saw in the other episodes. เรื่องที่กูไม่ได้ไปรับอ่ะ ไม่โกรธก็แค่นัดรอเจอแฟนที่สุวรรณภูมิ แต่แฟนเสือกเป็นรอดอนเมือง Oh, wrong airport. ขาไปมึงไปดอนเมืองปะวะอ๋อก็ใช่ดิคบกันมานานแล้วนี่
ก็ใส่ใจกันน้อยลงอ่ะ หมดโปรแล้วดิ Still, there you go. Look, it's not gone. Your sweetness is not gone. You ต can อนแรก tell. หน้ามอง ตอนนี้น่ารักแล้ว ไหนมาอุ่งดิมาอุ่งดิ โอ้ยอะไรแล้ว โอ้ยแม่งแล้วในงานเลี้ยง I bet people are so irritated that they really believe that they broke up มึง or แอบยิ้ม that, ให้ใครบ้างอ่ะ กูจำได้หมดนะ oh, jealous. ก็เขายิ้มให้กูก่อนปะวะ แล้วไอ้รักยิ้มตัวไหนมันบอกให้กูแกล้งอะฮะ กูก็ต้องแกล้งให้เนียนให้หมดทุกคนปะ แล้วได้ผลปะล่ะ เพื่อนกูน่ะโดนแกล้งกันทั้งแก๊งเลยแม่งคงคิด But ว่ากู why มึง though? เกลียดกันอยู่เลยมั้ง อ้าว ถูกแล้ว กูอ่ะยังเกลียด There you do. And look what's back. เชื่อคนเกลียดกันที่ไหน The ก็ทำ third กัน party in their relationship. You wanna bet that people who hate each other, they can do what you two มานี่ do. มานี่ อะไร มานี่ ไปไหน มานี่ก่อน กูพาไปดูเลย มานี่ ไปไหน มานี่ มานี่ นี่ไง อะไร Okay, what's he going to show อ๋อ him? Look at them holding hands. Look, there's a lot of smiley faces I can notice throughout. ไอ้ตาขีดเนี่ยชื่อไอ้พัด มันเกิดเป็นคู่แค้นกับผม Mm-hmm. But it changed into something else. คือไอ้ปาน คนที่ผมถูกสั่งห้ามเป็นเพื่อนกับ The kids look. แต่ก็นั่น The แห way he ละ looks at him. พวกเราเป็นเด็กเชื่อฟังซะที่ไหน รู้ตัวอีกที จากคนที่เป็นแค่เพื่อนกันยังไม่ได้ Here we ก go, ลาย let's เป็น see. มากกว่าแค่เพื่อนกันไปแล้ว Oh, yeah, they did become more than friends. พวกเราเข้าใจแล้วว่า ความสัมพันธ์ของพวกเรา มันทำให้หลายคนไม่โอเค พวกเราเลยตัดสินใจว่า พันเลิกกับมันแล้วนะ So this was their plan all along. See it? Look at the smile on his face. กลับมาก็ได้มาอยู่กับพ่อกับแม่ แล้วเดี๋ยวก็เจอคนดีๆตั้งเยอะนะลูกนะ ครับ พวกเราเลิกกันแบบออฟฟิเชียล เข้มแข็งนะลูกนะกินข้าว Yeah, จะได้ look at you. ซะหน่อยแม่กูเลิกกับไอ้พัดแล้วอ่ะ เชี่ย What did I say about the preview for this episode being very จริง ambiguous? ปะเนี่ย It didn't sit right because of the way it was structured. Now we know why. สบายได้ Look at him smiling away. Oh, it's because he told him. เนี่ย So ต้องกลับไปเป็นคนที่ไม่ he, ถูก why knows. Are they going to secretly touch hands when they walk past? Yeah. There we go. แต่พอหมดวันกลับเป็นคนที่ถูกใจกันเหมือนเดิม Look at that. You go. หานมาช่วยกูดีเนี่ยมึงบอกให้มาช่วย So they never broke up. See, they just made sure that people believed it so that they can have freedom. ไปไม่ได้ติด ไป No, it's not. ขอตัว They are very sweet, these two. Yeah, no, get up. แต่สุดท้ายโลกของผมก็จบลง เมื่อมันทิ้งผมไปเป็นสถาปนิกที่สิงคโปร์ Ah, it's ก็แค่2 Singapore. ปีเองปะกูก็ต้องทำมาหากิน โอกาสดี เงินก็ดีกว่าที่นี่เยอะ กระเป๋า There you go, better money, better opportunity. ไม่ลืมแล้วนะ พาสปอร์ตก็อยู่ในนี้ละ คิดดูดิ Kiss, maybe? ไม่ลืมเช็คแล้ว Ah, something he always forgets. คิดดูนะ แค่นี้ยังลืมเลย ไปเจอฝรั่งตาฟ้า ลืมตาขิงกูแล้วมั้ง Blue eyes are okay. ไหนงอนไหมจ๊ะ คิดว่าแค่นี้กูหายงอนเหรอ Right? Is that the one that says friends? Oh, his smell. He does love his smell. That is one of the things that Pat really liked about him. หายแล้ว ขอบคุณนะ ไป He's still sniffing แต่ it. ห่างไกลกันแค่ไหน โลกของเราก็ยังใกล้กัน No. I feel like the episode got better once it got to the section where we knew that they were back together because of the scheme they managed to pull off.
See, he did send it to him. See? ก็อย่างที่ลุงต๋งแกว่าไว้ เราอาจจะเปลี่ยนโลกรอบตัวเราไม่ได้ เราทำได้แค่เปลี่ยนใจเรา ให้อยู่กับมันได้อย่างมีความสุข Really? เราสองคนอาจจะเปลี่ยนคนรอบตัวไม่ได้ แต่พวกเขาก็เปลี่ยนเราสองคน Good on you for sticking to your guns. People around you can't change them, why should you? จัดไปใครหลับตาโคตรตัวยนะบอกก่อน No, again, did you remember how I said Pat leaned into him? See? Now we know why. Smile away. มึงหิวอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ยังไม่อิ่มอีกเหรอ กูรอมาเป็นปี เสิร์ฟกูอยู่5 นาที กูคงอิ่มมั้ง 5 minutes. อยากมันแบบ Second นี้เลย round. อะเมื่อกี้มันตื่นเต้นไปนิดหน่อยอะ กระจอก So that's a whole year they couldn't really see each other, which makes sense because of work. Flirting. ยาว ไป They love to do that little slap on the กู face. บอกว่าหิวข้าว พากูมาร้านเหล้าทำไมเนี้ยมาช่วยอุดหนุนเพื่อนมันหน่อย ร้านพวกแม่งอะจะเจ๊งอยู่แล้ว โอ้ยปากมึงนะไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงจะโดน ไม่ต้องนี่แก้วกู เอ้า Wait, their ball? อ่ะชน มาเจอกันครับ So will they run a bar together? This is what I mean with why and Corn if they're in a relationship or not. ว่าคนที่เคยตีกันอย่างมึงสองคนเนี่ย จะมาเปิดร้านเหล้า Because they do a lot of things together. ถามจริงๆนะ มึงสองคนเกลียดกันจริงไหมนะ See, look, he's got his hands on his shoulder. เฮ้ย ถ้ามึงสองคนไม่มีแฟนอ่ะ กูคิดจริงนะเนี่ย เฮ้ย เปิดตัวเลยวะล่ะ เอาปะว้า แล้วนี่ปานจะอยู่นี่ยาวๆเลยปะ ไม่อ่ะ นี่เบรกมาแค่2 อาทิตย์เอง Yeah, I didn't think he was back. He still has ก work. ลับอะไรไม่กลับแล้วมัวแต่ทำงานอ่ะ ไอ้กอนมันจะส่งการ์ดมาแซงเราแล้วเนี่ย จริงเหรอ ไม่ อ๋อมีหน้าช่วงนี้เฟซมึงหวานๆนะ ใจเย็นก่อน ไม่คือน้องเขาอาจจะต่อปอโท กูก็เลยขอมั่นก่อนพวกมึงนะ Okay, so he's engaged เฮ้ย then. กลัวโดนเทอะดิ คนแถวนี้เรียนปอโท ไม่เห็นมีใครมาเกาะแกะเลย หรือว่ามี แต่ว่าพาไม่รู้ Uh-huh. ใครจะไปกล้ามีล่ะคะ บังคับลงรูปคู่ทุกเทศกาลเนี้ย At least they're still sweet 4 years later. เดี๋ยวบ้าน See, look. Oh no. น้องถามบัตรตอนนั้นอ่ะมีแฟนยังจ้าพอดีเพื่อนที่ฝั่งมาถามมาจ้า ยังไม่มีอะค่ะพี่ มีแต่ผัวก็พ่อมึงไง Ah, that was a nice insult. That was nice. That was good. That was a good insult. เอ้ามึงไม่ช่วยมันหรอ No, why would you help them? แม่งสองคณะนี้นะ คราวที่แล้วอ่ะทำโต๊ะร้านกูพังแม่งโคตรหลายตัวเลย Now you understand what you did. แม่งมาเซ็งร้านเหมือนมานั่งชดใช้กรรม เฮ้ยน้องตีกันอ่ะ พี่ไม่ว่า Fight ตี outside. กันแล้วอ่ะต้องได้แฟนแบบพี่นะเว้ย เฮ้ยน้องหนีไปเลยไม่คุ้ม เชื่อพี่ ถ้าได้แฟนอย่างมันไม่คุ้มเลย ปาน ทำไมครับ And look what they're standing again. This time things are very different. ไปกลับบ้านกันเถอะ โชคดีนะเพื่อน See how these two words now have complete different meanings? Words. It's เฮ้ย just เดี๋ยว sentences. Yeah, kiss him. There we go. See? You're old enough now. You don't need to hide ไอ้ it. กล้องวงจรปิดเนี่ย ไปมึงเข้าบ้านไปเลย ไปบ๊ายบาย Well, Padu has always been the more extroverted of the two. สวัสดีครับป้าสวัสดีครับหมา ค
สวัสดีพาสวัสดีเองด้วย กินข้าวมาอย่างลูก ยังเลยมาอุ้ยก่อนกินข้าวอ่ะขอกอดหน่อยดิ มา คิดถึง ทำมาเป็น ไม่ต้องเลย Look at the dad's reaction. มึงจะเอาอะไร Trying to keep it ไม่เอา cool. อะไร แต่พอดีเพื่อนพัดเขาเพิ่งกลับจากเมืองนอกอ่ะเขาก็เลยซื้อเหล้ามาฝาก His friend. Is he upset because he hasn't been home for a while? So he's sulking. หูเล่านอกด้วยนะเนี่ยเปรี้ยวปาก Yeah, now เลย he's อะ interested. Look, see how he's. Yeah, ไม่ look. มีใครกินเดี๋ยวม้ากินเองนะ โอ้ยอิงกินด้วยค่ะ ได้เลยลูก เอ้า ได้ มัน เลย พัดกินด้วยดิ จริงอ่ะ จริง พาก็กินด้วยเพราะพาตัวเล็ก เบาๆหน่อยเราอ่ะ เดี๋ยวหนูดูแลเอง เสียแล้วอันนี้อะไรเนี่ย นี่น่าจะขนมนะ อืมเปรี้ยวปากเลยนะเนี่ย ป้าเพียพัดตักให้ อิ่มแล้วอิ่มแล้ว นิดนึงครับนึง กินแค่เนี้ย อิ่มแล้วจะหมดแล้วเนี่ย ไปพามะเขือสักลูกไว้จะได้แข็งแรง เฮียกินก่อนเถอะตักไป Yeah, he's just trying to serve everyone food. เอาไปหมดอ่ะตัวเองอ่ะกินให้หมด นี่พัดกินไปเยอะแล้ว ยังไม่กินเลย But they've always been this kind of ป้า together family like this. They've always been loud and happy and friendly like that way. โครงการผ่านแล้วนะ อืม เหลือแค่ล็อกเทคเขาเสนอราคาไฟนอลให้พัดอะ เยี่ยม โหแบบนี้ต้องฉลองลูก Gotta open that liquor then. ไป เรื่องอย่างนี้ไวเลยนะ แหน่ใครจะกินบ้างอะเมื่อกี้ เชิญฮะ ได้ฮะ มา คุณก็ยกมือเลยลูก มาป้าล้างคอฉลองกันหน่อยโอ้พัดกินคนเดียวก็ได้ Yeah, not gonna do anything. I'll drink it. Strong. เปล่าไปก่อนเฮ้ย ลูกค้าโทรมา เดี๋ยวพัดมาล้างจานให้ Your นะ customer? คุยก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาเคลียร์ให้ มันต้องอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วป่ะ ฮัลโหลครับ เป็นอย่างนี้ตลอดตั้งแต่อยู่หอนะมาก็ขู่ให้พาทำทุกอย่างซักทุกอย่างยันบ็อกเซอร์อะคือแบบว้า Yeah, you did do his laundry a lot. เห็นหนูช่วยค่ะ ขอบใจมากนะลูก ดีจังเลยเห็นไหมป้าเหมือนมีลูกสาว2 คนเลยดีจะตายลูกอ่ะ Well, I mean, they've been together a long time. I'm sure you're very used to them. Keeps looking at the drink, yes, dear? He's very stubborn, this dad. He is very much stuck in his old ways. He's not really that adaptable. Same for Pran's mother. Wait, is he about to talk to him outside? แม่ โครงงานของปาน่ะ ได้ขึ้นตรงมารีนาเบย์ด้วยนะ Oh, wow. เป็นเลยม้าของเขาเลย เฮ้ย That's pretty cool. มาลูกเฮ้ยลูกพ่อนี่ดาว Finally, the ใหญ่ dad แล้วเนี่ย speaks. อีกหน่อยนะ มีหวังค่าตัวพุ่งกระฉูดแน่เลยแม่ นั่นน่ะสิ หาตัวจับยากเลยนะเนี่ย ไม่ขนาดนั้นแม่ นี่ปานกินมะม่วงไหมวันก่อนเฮียชัยเขามาเยี่ยม เขาเอามาให้อร่อยลูก เอาดิแม่ที่นู่นโคตรแพงเลยอะ จริงป่ะมาเดี๋ยวแม่ไป แล้ว จัด เฮียชัย การ เขาเป็นไง ให้ บ้างอะ อุ้ยสบายดี ลูกน่ารักแบบ Yeah. น่ารักมาก เสียดายปานไม่ได้เจอ พ่อกีตาร์ปานอยู่ไหนอะ มา เอ้า แล้วครับ Where is it? นี่ชิม ห้องเก็บของไอ้ปี อะไรกัน ไม่มีอะไรแม่ ว่าลูกคุยอะไรกัน ไม่มีอะไร How are you gonna whisper when she's right there? จิ้มน้ำปลาหวานด้วย แม่ไม่กินเหรอ กินแต่เดี๋ยวแม่มาแม่ไปเตรียมที่นอนให้ปานก่อนนะพ่อนะ คุยกันไปก่อน It's also ทุกคน so interesting how quiet ไม่นินทา their household is. เพราะว่าอยู่ที่เดิมแหละ เขาไม่เก็บไป เห็น ทิ้ นาง นแล้วนะ แม่ไม่ได้เก็บไปทิ้ง ไม่มั้งดูเอง แพงแล้วพ่อ The way they eat it, I feel like it's a bit too much for them. Let's not forget, I'm sure one of them's gonna climb over, and usually it's Pat. This line is so ridiculous.
Because he kept looking at the mail, so I imagined it was at the wrong house. Maybe this is supposed to be a little moment between us to see that they clearly feel maybe stuck in their ways too much to reconcile their friendship, which they could do now. Well, there's your guitar. Hear the song playing. ได้เลยครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบทำใบเสนอราคาแล้วส่งให้พรุ่งนี้เลยครับ Oh, by tomorrow, okay. ได้เลยครับ โอเคครับ สวัสดีครับ Listen to the song you can hear being sung. Is he about to end? What did I say would be Pat going into the room? The fact that they still sneak about. See? They've always known. มันเป็นเรื่องของคนรุ่นลูกแล้ว I mean, he's not quiet. ตามนั้นนะ I like that little revelation that they did know. เนี่ยเต็มหัวแล้วเนี่ย Can't hide everything from your parents. โอ้ยไม่ได้ปีนนาน กระแทกไป1 ที สม Yeah, this is their love language. เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่กูจะได้เข้าทางดีๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างวะ ก็นั่นมันทางคนอื่นเขา I guess it's also a little bit of a callback for all of us to reminisce. กูขึ้นอีซี่พาสมาตลอดเลยก็ได้ปะ จ่ายแบบตลอดชีพด้วย ถ้าไม่ใช่มึงเนี่ย กูไม่ให้เข้านะ Such sweet words. หรือว่า กูเคยให้ไว้เข้าแล้ววะ เฮ้ย โอ้เราเล่นมาฟังเพลงอะไรมา I mean, เดี๋ยวเล่นให้ฟัง honestly, this is not subtlety at all, but these two don't know really clearly how to do it that well, because I'm sure the mum knows he's up there. ไม่มีอะไรมันที่เธอมาทำแบบนั้นทำไมต้องไว้วัน เฮ้ยเพี้ยนเหรอ ผิดเนื้อ See, look, they can hear them. She would have done something if she was truly unhappy. She's actually kind of smiling there. See? That's nice about the parents. They know what they're doing. They're allowing their sons to believe that they need to hide around and do all of that. They don't have to. เอาหนังมันสนุก I did say subtlety is clearly not their art form. Ah! ทีตอนมา So loud. ทีตอนจะกลับละสำออย Because he doesn't want to leave. หน้ามึงแม่กูก็อยู่ Who knows? รู้แล้วนะกูมาทางลัดอ่ะ กูกลับทางลัดก็ได้ I like how their parents are just allowing them to believe that they're being so sneaky and just allowing their happiness. See, the parents are allowing it. คัด They also can't stop them. เอาไปดีนะ ฮัลโหล ฮัลโหล นั่นใครครับ แคปเพื่อนครับ Just a friend. เพื่อน Was it more than a friend? แค่เพื่อนเหรอครับเพื่อน ก็ใช่สิครับ คุณไม่ได้บอกใครนี่ครับว่าผมนั้นเป็นแฟนคุณ อะไรนะครับ แฟนเหรอครับ
You do. You can see how much fun these two generally had filming this. Look at these. As they yell across, see? They've always done it. Okay, this is a sweet way to end their story. วันเกิดกู23 เมษายน Birthday. ของโปรดกู ชาเย็น กูด้วยคือร้านที่เราแข่งกัน They're still competing. เพลงแรกที่กูแกะกีตาร์ได้ เลี้ยงส่ง I'm glad they know this much about each other, though. พิษเพลงชาติตอนอนุบาลเนี่ย Mm. โอ้ยเยี่ยมมึงนับด้วยเหรอ Oh, they're doing shots when they get it wrong. I like this. I like this kind of competition. ลัคนาอะไร เกรดเฉลี่ยอะไร เข้าไป You don't know that? เข้าไป Wow. Yeah, you did 3 in 1 go. ไม่ไหว พอแบบนี้กูว่าเมากันตาย ไม่ไหวจริง กูว่าเรามาเปลี่ยนกฎกันไหม ว่า Oh yeah, because you're losing. ใครตอบผิด โดนหอมแก้ม ได้มาดิ คือแรกที่กูไปนอนห้องมึง วันที่เท่าไหร่12อะไรพิษ24 เมษา Oh, okay. So that was one day after his birthday then. Was that? แล้วกูเกิดที่ไหน กูจะไปรู้ไหม Technically, he could have said Thailand. แล้วกูรักขนาดอะไร ไอ้พัด He just wants to kiss him. ฮะเปลี่ยนกฎเปลี่ยน Oh yeah, because you're losing now. ทำอะไรคนหนึ่งก็ได้ ฮะ Yeah. Anything? กูเชื่อ ป่านเนี่ย No, he didn't mean that. ทำอะไรกูวะ เฮ้ย มึงได้ยินเสียงอะไรปะ อะไรวะใครเคาะประตูอยู่ Wait, turn around. ไม่ เสียงเพลงอะ เพลงอะไรวะ นู่น คิดแต่ไม่ถึง คิดแต่ไม่ถึงเธอ There you go. That was sweet. คิสแล้ว แล้วก็ถึงด้วย But the competition is obviously a bit different now. กูชื่ออะไร พัด ทุก ลองโทษกูดิ Oh, he's into that. กูดุนะ มึงไหวเหรอ งั้นก็ช่วยทำให้กูร้องขอชีวิตหน่อยดิ นอนลงดิ ตรงนี้เลยเหรอ บรรยากาศดีซะด้วย Let's see what he's actually gonna do. Let's see. แล้ว Pat has a nice space. This is a really nice balcony. Legs up. ต้องหลับตาด้วยเหรอ Oh, he's gonna flip him. มึง Yeah. ร้องขอชีวิตกูเดี๋ยวนี้มึงร้องขอชีวิตกูเดี๋ยวนี้ As soon as I saw what he was doing, he was gonna flip him. Yeah. เร็วร้องขอชีวิตกูเดี๋ยวนี้ยอมแล้วไม่ใช่แบบนี้ ยอมแล้วเร็วไปแล้วกูยอมแล้วพูดดี I wonder what people are thinking who can hear them. มึงจะให้มันจบแบบนี้ไม่ได้นะเรียกว่าอะไรนะเรียกว่าอะไรเรียกดีโอ้ยเร็วเรียกว่าอะไรที่รักขาครับให้มันจบแบบนี้ไม่ได้นะคะเหรอไปแล้วเฮ้ย Run. โอ้ยนี่เลย Caught him. เอาใช่ไหม They are so loud. ไม่ใช่แบบนี้เอาใช่ไหมยอมไป I like what they're doing here with the camera work as well. Like this clear fighting part that they're trying to do. It's very nicely done. See, and then there we go. That's what I was waiting for. I was waiting for that on the door handle. It's a smile as well. And there we have it. That was the finale of Bad Buddy.
Now, I'm curious if they could do a season 2, what they would do. What did you all think? I really want to hear your thoughts and your opinions on this finale episode. Did you think it was one of the stronger episodes? Did you think it was an okay episode? Were there things you liked, you didn't like? Did you feel a bit tricked? Or did you think you figured it out before the finale episode? Again, one of my theories was that they planned this. It was because the preview was just so ambiguous. It didn't really make sense in the structure and how it was done. Plus, it is Pat and Pran. And they think they're more subtle than what they are. So them creating this plan, which, great, fine. They didn't want people to hassle them. They wanted that freedom to see one another. But then you saw there was also issues within it. But it worked out. What I didn't understand was why they continued this when they went to the reunion. You know, they are older now. But we'll go back to that. So for me, the first half wasn't as strong as I was hoping it would be, but this is just a wrap-up episode. As much as it's a finale, it is just a wrap-up episode so that we know how things are for everyone. I think it felt a bit strange when they were talking about how old they are when they're clearly in their early 20s and how things have changed, because obviously they're talking about change and we see that. Wyatt and Korn are now really good friends. They look like they're best friends. But things like that do change and develop, and for two people who had such animosity, it kind of makes sense that when they're friends that they probably have a lot more in common than they probably realized. Why they made sure you knew he was different, religious man, but he's very calm now. Him growing up and leaving university clearly made him change his ways. They went in business together. Now, in regards to them, they are friends. That's all I can go with, because that's what they made sure we saw at the end. I just felt it was a bit weird that they're in business together. It felt like they could be a couple, but I think they just are friends, and I think that's all we can go with, right? That's what they said. They apparently both have partners. Lots of people had partners or were engaged or married, and I thought, why are you people married so quickly? But then, starting families and your life and wanting to be an adult. Pa and Ink are still together, which is really nice, and they're still as sweet as ever, and I like seeing that they're so accepted and they can be themselves. And it's just nice, 4 years later and they're still together. It's a long time to be with someone. I know in these shows that tends to happen, but it's still nice to see. And then with Pat and Pran, and of course being at the reunion and looking at one another, I like how they showed us that it wasn't animosity, it was a smile. It's nice to see you kind of smile. They could get interrupted by their friends, but I like the little subtle hint they gave us when they did the pictures and Pat leaned into Pran, and now we know it's because they were locking their pinky fingers there. So yeah, but it was nice to see that, and then the little memories, and then when he was on the phone, I just knew it was Pran. So I'm glad I got that right, that it was a fake out, just so they could have freedom. And then I thought, as it got into the second half, once we knew they were together, I did find the episode better. I like that we saw a kind of telltale sign with the parents that maybe they could be okay with one another in the future, though they are very much stuck in their ways. But seeing that little moment showed it's just little steps for them, and those steps mean a lot. And then, of course, as usual, Pat tries to climb into Pran's window and hurts himself. I really like that it showed the parent knowing exactly what was going on, because it wouldn't make sense for them not to. Again, they're not subtle, these two boys. They're pretty loud. And of course, you're going to hear them singing. You're going to hear two voices. You also hear someone as big as Pat fall over. But that they allowed these things. They're not getting in their way. They know they're grown up. They know that they can live their own lives and let them be happy. So they keep up the facade that they don't know. But it is such a shame in the sense that it would be nice to have them be able to walk into each other's houses normally and sit and have a meal together. But maybe, in the future, maybe. We're seeing the steps there. And then that end part was sweet, but they were trying to still compete. And then that really nice use of camera work there, where it's back and forth. I really like the choreography they did there. The scene, you could just tell it was the two actors really doing that, but having fun. You could see that genuinely. So I like that. It showed the maturity that characters are having.
but it also ended on a happy note. And I wonder how irritated a lot of you are now after shedding tears and really feeling the pain of episode 11 to find out it was just their plan all along. I'm glad it ended happy, though I was never in doubt about that, because they, in a general sense, they like it because they want their fans to feel a sense of happiness and release from a show. But I'm curious, like, what were your favourite moments in this episode? I really did like when they had everyone sat together like friends, or at least the main 6 of them. And subtlety will never be the boys' forte, and we appreciate that. And they're still as sweet as ever. You know, it could be hard when you're separated for so long, but we know for business and for work they have to be. But we know at least both of them are successful and doing very well, and that there are little twists that they have. So Pat can't work with his dad. They are both hot-headed, so he does off-site stuff, and we see he's good at it. So they're making their money, and of course, Pan is doing really well for himself as well, and in Singapore, so it's great. You know, better opportunities for him. And it's a strange sensation to say goodbye to this show because you get used to the characters and then it ends. But I hope all of you enjoyed the show. I'm sure you did. And that's it for now. Bye bye.